orgullu simu loron restaurasaun independénsia ida-ne'e. Ita haree katak, tanba loron restaurasaun independénsia ida-ne'e la'ós ita hanoin ba festa, maibé momentu ida ne'ebé ita atu refleta ba sakrifísiu ne'ebé ita-nia erói sira halo hela. Tanba ne'e maka tuir ita-nia observasaun, komunidade sira, liuliu ema sira ne'ebé uza motór, kareta, iha loja sira, iha edifísiu públiku sira, maioria ema hotu dada bandeira RDTL, ne'e atu hatudu katak povu entuziazmu hodi simu loron restaurasaun independénsia RDTL nian. Ita haree katak sidadaun, povu komesa iha ona konsiénsia, konsiénsia ne'ebé boot, liuliu atu valoriza sentimentu patriotizmu ou nasionalizmu, hodi garante unidade nasionál, hodi nune'e bele simu dezenvolvimentu ne'ebé di'ak liu ba povu ida-ne'e, povu Oekusi, no mós em jerál Timor-Leste laran tomak. Sente kontente, ohin ita hanesan estudante. Ha'u observa katak ne'e hanesan loron espesiál ida. Oinsá komunidade sira be kontente atu simu, ne'e hanesan loron espesiál ida ba iha nasaun ida-ne'e. Ne'e mós hanesan osan-mean ida, loron osan-mean ida ne'ebé katak iha biin ida-ne'e loron istória boot Timor nian katak ne'e restaura independénsia ne'e, agora ita selebra ba dala 24 nian, ne'e hanesan prezensa ne'ebé boot, lori istória ne'ebé boot ba iha mundu. Nu'udar nasaun ita tenke sa'e bandeira iha loja oin, uma oin, liuliu ba iha transporte privadu no públiku sira. Ne'e obrigatóriu. Tanba ita nu'udar timoroan, ita tenke ser iha konsiénsia no haksolok. Tanba loron 20 de Maio ida-ne'e mai lori ksolok. Ho loron 20 de Maio ida-ne'e mak ita ohin loron Timor-Leste bele moris ho dame no harii liberdade iha ita-nia nasaun ida-ne'e. No mós ami nu'udar estudante haksolok dame tanba liuhusi 20 de Maio ida-ne'e maka bele fó liberdade ba estudante hodi bele estuda buat barak no aprende buat barak. Ho ida-ne'e mós ita tenke ser hanoin katak 20 de Maio ida-ne'e importante ba ita Timor-Leste. Ba transporte motorizmu tum-tum, liuliu ba ita agora ita besik ona ba 20 de Maio, ba loron restaurasaun independénsia, ita tenke uza bandeira nu'udar hatudu katak ita-nia nu'udar sidadaun timoroan, ne'ebé ita tenke tau bandeira ba ita-nia transporte, ne'ebé ita tenke kolabora tanba ita-nia respeitu ita-nia nasaun Timor-Leste nian. Ne'ebé ida-ne'e tenke tuir ita-nia konsiénsia rasik tanba ita tenke tuir ba ita-nia loron independénsia Timor-Leste. Hola iha loja ida 1 dolar. Tenke tau iha tum-tum, hatudu ita-nia nasionalizmu iha nasaun Timor-Leste nian. Nu'udar sidadaun nia oan, povu nia oan, la presiza atu avizu tuir dalan atu sa'e bandeira. Ha'u nu'udar sidadaun nia oan, ha'u rasik sa'e bandeira. Ne'e konsiénsia rasik. La hetan husi avizu husi nasionál. Ha'u hatene katak atu tama ba loron boot 20 de Maio, la presiza atu rona avizu atu sa'e bandeira. Ha'u rasik sa'e bandeira.